Suncast Shadows. Ei, no see lugu ei ole midagi nagu väga tiipi, aga see, kuidas see tekis oli äge, sest et kui vanasi, kui ei olnud mõtteid, siis ma jalutasin laua varjus mööda ja seal tekis siis see mõte Suncast Shadows. Ehk siis te võite arvata, et kõik on korras, aga tegelikult on kõik ikka peeses. Ehk siis kuidas erevalgus võib heita varja. See on päris tiip. No nii, we're ready. Thank you.